Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ничи ферох, ницы ферох. 12 азы рацыд августы тугкалӕн хӕстӕй. Фӕстаг хӕрзбон Иры дзыллӕйы ӕнусон бынатмӕ фӕндараст кодта зындгонд нывгӕнӕг Кӕсойты Лаврентийы. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой ӕмгъуыдмӕ БАМ-ы микрорайоны ивд цӕуын зӕххы бын коммуникацитӕ. Ацы бонты паддзахад Аланийы мысынц 2 000 азы хӕст. 12 азы размӕ 7 августы уавӕр ӕндыгъд-ӕндыгъддӕр кодта. Сӕ удтыл ӕнӕауӕрдгӕ знаджы ӕфсады ныхмӕ лӕууыдысты республикӕйы хъахъхъӕнджытӕ. Уӕд райдыдта фондзбонон хӕст. 7 август науӕдзхӕссӕг Тедеты Розӕ цӕстӕнгасӕй. Ӕвдӕм август 2008 аз. Хуссар Ирыстон хӕсты къӕсӕрыл. Уый размӕ ӕхсӕв дӕр бӕрӕг уыд, хӕстон архайдтытӕ активондӕр кӕй кӕнынц, уый. Уымӕй размӕ цауты фӕстиуӕгӕн дызӕрдыггаг нӕ уыд, знаг йӕхи карз къахдзӕфтӕм кӕй цӕттӕ кӕны, уый. Ӕхсӕвы Дменисы хъӕумӕ ӕппынӕдзухӕй ӕхстой артиллери ӕмӕ минометтӕй. Ӕхст не рсабыр боны дӕр. Ацы хъӕуы ӕмрӕнхъ ма стыр ӕхсты бын фесты Присы, Сарабукъы, Сатихъары хъӕутӕ ӕмӕ Цхинвалы кӕрӕттӕ дӕр. Уыцы иу рӕстӕджы ма знаг архайдта техникӕ ӕмӕ ӕфсад ӕрбакалыныл дӕр. Знаджы артиллери ӕмӕ минометты ӕппынӕдзухӕй ӕхсты бын ӕрмӕст Цхинвалы кӕрон районтӕ нӕ фесты, фӕлӕ ма центр дӕр. Райсомӕй фӕбӕрӕг, 40 адӕймаджы кӕй фӕмард сты ӕмӕ стӕс та цӕфтӕй республикон соматикон рынчындонмӕ кӕй бахаудысты, уый. Знаг ӕхсын райдыдта Знауыры ӕмӕ Цхинвалы районты хъӕутӕм дӕр. Гуырдзыстоны дӕлбаруӕвӕг Аунеуы хъӕуы ӕрдыгӕй стыр ӕхсты бын фӕцис Къостайыхъӕу дӕр. Хъӕумӕ уӕдтой ӕхсӕн гаубицӕтӕ именно ӕхстой хъӕумӕ. Мах уыдыстӕм махырдыгӕй ӕрхаудысты сразу вроде зӕрдӕ ӕхсайдта мӕ Уӕлахтӕн хӕзӕрмӕ фӕд ме зӕххыл федтон гаубицӕ ӕнӕ снарядыл это осколок стали сымбӕлд. Хуссар Ирыстоны фарс йӕ цӕттӕдзинад ӕвдыста цыппарфарсон форматы бадзырдтӕ ауадзынмӕ, фӕлӕ знаг дарддӕр дӕр хӕлдта хӕстӕр уромыны фӕдыл бадзырдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма фидауӕнгӕнӕг тыхтӕ бабӕлвырд кодтой, знаджы тӕхӕг аппараттӕ ӕнӕзакъонӕй аст хатты нӕ территоримӕ кӕй ӕрбахызтысты, уый. Хуссар Ирыстоны цӕрӕн пункттӕм ӕхст ӕнӕхъӕн бон не рсабыр. Конфликты зонӕйы уавӕр ӕндыгъдӕй-ӕндыгъддӕр кодта. Бӕрӕг уыд, ацы хатт ӕрмӕст рӕстӕгмӕйы ӕхстытыл хъуыддаг кӕй нӕ ӕрсабыр уыдзӕн, кӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕцӕг хӕст. Уавӕр ӕрсабыр кӕныны фӕдыл адӕмы ныфсытӕ тадысты алы уысм дӕр. Гуырдзыстоны фашистон режимы лидер телеуынынады раныхасгӕнгӕ фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ӕхст ӕрурӕд ӕрцӕудзӕн ӕмӕ дзырдта, ирон адӕмы куыд ӕгӕрон уарзтӕй уарзы, уый фӕдыл. Ахӕм хуызы уый архайдта Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджыты ӕмӕ адӕмы цӕттӕдзинад фӕлӕмӕгъдӕр кӕныныл. Фӕлӕ историйы нӕ сыхӕгтӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бабӕлвырд кодтой, уыдоныл ӕууӕндӕн кӕй нӕй, уый. Афтӕ рауад ацы хатт дӕр. Гуырдзыстоны президенты раныхасӕй бирӕ рӕстӕг нӕ рацыд, афтӕ фынӕй горӕт фӕцис знаджы стыр ӕхсты бын. Ӕвдӕмӕй ӕстӕм августы ӕхсӕвы 23 сахат ӕмӕ 35 минутыл знаг бырсын райдыдта Цхинвалмӕ. Момент в течение 10 минут уже артиллерия вооруженных сил Грузии ведет открыто огневое поражение на пределах города и окраин города Схинвали. При этом на меня сейчас вышла грузинская сторона и объявила открыто, что они приступают к ведению боевых действий. Это война? Практически, да, это объявлена война. Хъайтартӕ нӕ мӕлынц. 12 азы дӕргъы не хсӕнады царды бирӕ фӕивта, фӕлӕ ӕнаивгӕ баззадис иу хъуыддаг. Ирыстоны адӕмӕй никуы ферох уыдзысты рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы дзард лӕппуты нӕмттӕ. Хъайтарты цыртыты раз ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Ацы ӕрмӕг ныртӕккӕ эфирмӕ цӕттӕ кӕны ӕмӕ нӕ равдисдзыстӕм нӕ эфиры чысыл фӕстӕдӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ рох кӕнынц уӕды тӕссаг цаутӕ ӕмӕ ӕвдисӕн фоторавдыст зындоны уысмтӕ. Ам алы нывы дӕр ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд нӕ адӕмы рис ӕмӕ тарст цӕстӕнгас. Ирыстоны стӕм бинонтӕ разындзӕнис августы хӕст уӕззау мысинӕгтӕй кӕмӕн нӕ баззад. Фоторавдыст зындоны уысмтӕ, кӕцы байгом национ библиотекӕйы фойе, ардӕм ӕрбацӕуджытӕй алкӕмӕн дӕр сабыр кӕны йӕ къахдзӕфтӕ. Равдысты равӕрд ӕрцыдысты нывтӕ, кӕцыты ӕвдыст цӕуы августы хӕсты ӕвирхъаудзинад. 11 азы цы нывтӕ ӕмбырд кодтой, уыдонӕй рахицӕн кодтой иуыл зӕрдӕмӕхъаргӕдӕртӕ чи сты, уыдоны. Экспозицимӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй акӕсын иунӕг адӕймагӕн дӕр йӕ бон не суыдзӕн, уымӕн ӕмӕ алкӕцы нывы дӕр сты хӕстӕй тарст сывӕллӕттӕ, рынчындоны сынтӕджытыл фӕцӕфӕвӕг сабыр цӕрджытӕ, сылгоймӕгтӕ, ас адӕймӕгтӕ, ӕфсӕддонтӕ, кӕцытӕ хъахъхъӕдтой нӕ бӕстӕ, Ирыстоны хъайтартӕ, кӕцытӕ сӕ цард рауӕлдай кодтой нӕ сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл. Равдыстмӕ ӕрбацыдысты дӕсгай адӕймӕгтӕ, студенттӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ. Ардӕм ӕрбацӕуынц хӕст йӕхӕдӕг чи федта ӕмӕ йӕ зындзинад чи бавзӕрста, уыдон. Ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕн уӕды тӕссаг цаутӕ ферох кӕнын сӕ бон никуы бауыдзӕн. Уыцы трагеди уыди тынг стыр трагеди. Мӕ 12 аз нӕ, фӕлӕ 1012 азы куы рацӕуа, уӕддӕр ӕй ирон адӕм хъуамӕ ма ферох кӕной. Иунӕг адӕймаг дӕр ӕй ма хъуамӕ ферох кӕнӕм, афтӕ ма зӕгъа, алӕ сӕ ис уыди, уый уыди. Мах ӕй хъуамӕ ӕнустӕм дӕттӕм нӕ фӕдонтӕм, алчидӕр зона, цы сарӕзтой гуырдзиаг фашисттӕ ирон адӕмӕн. Алы адӕймаг дӕр, алчидӕр гыццылӕй-стырӕй, алчидӕр ӕй хъуамӕ зона, ме хъуыды кӕна. Ӕмӕ сын чидӕриддӕр дзы фӕхъуыд, чидӕриддӕр фӕмард уыцы рӕстӕджы, уыдон нӕмттӕ иу ном дӕр хъуамӕ ма рцӕуа рохгонд, иу дӕр дзы хъуамӕ ма ферох уа. Кӕй сӕ нӕ хъӕуы, уыдон никуы ферох уыдзысты махӕй. Махӕй хъуамӕ дӕттӕм нӕ хъӕбултӕн. Мӕ фӕдонӕй фӕдонмӕ ахуыдзӕн тугтӕригъӕд, ахуыдзӕн уӕззаудзинад, нӕ мӕгуыр Ирыстон кӕй баййӕфта, уый тыххӕй. Хъуамӕ сӕуа мады ӕхсыримӕ, дӕд хъуамӕ сӕуа. Афтӕ нӕ ӕмӕ цӕмӕй знагиуӕг кӕнӕм, уымӕ ӕмӕ мах дӕр алхатт дӕр ирон адӕймаг уыди зӕрдӕхӕлар. Фӕлӕ мах ас тӕригъӕддзинад хъуамӕ макуы ферох кӕнӕм. Махӕй хъуамӕ нӕ зӕрдӕ уӕддӕр дарӕм, цӕмӕй ныл нӕуӕгӕй ахӕм туг ма ӕруара, уый тыххӕй. Адӕм ӕрымысынц горӕт куыд сыгъд, сывӕллӕтты ныккӕндты куыд ӕмбӕхстой, тъангтӕ комкоммӕ дӕр сабыр цӕрӕг адӕмы куыд ӕхстой. Уыцы бонтӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы хъуыдыйы баззайдзысты ӕнустӕм. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Режиссертӕ мӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ӕрмӕг цӕттӕ у, мӕ табуафси бакӕсутӕм. Зын у зӕгъӕн августы фыццаг бонты нӕ адӕмы зӕрдӕтӕ цы хъыджы ӕнкъарӕнтӕ вӕййы. Зын у зӕгъӕн 12 азы размӕ нӕ зӕххыл цы туджы зӕйтӕ рацыд. Ацы бонты ӕппӕт рӕстаг удыл хӕст адӕм мысынц, 2010 азы гуырдзиаг лӕгмартӕ цы наххос адӕм ныццагътой Ирыстоны зӕххыл, уыдон. Абон президент Бибылты Анатоли хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, стӕй Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уӕнгтӕ мысыдысты 2010 азы августы тугӕйдзаг бонты цы адӕм ныццагъд, уыдон рухс нӕмттӕ. Гуырдзыстон йӕ тугӕйдзаг хъуыддӕгтӕ куы райдыдта, уӕд йӕ фыццаг къахдзӕфтӕй сӕ иу уыд Уӕрӕсейы фидауынгӕнӕг тыхты ныццагъд. Ацы ран уыд тугкалӕн хӕст. Бӕстыхайӕн чысыл ӕмгъуыдмӕ йӕ фылдӕр хай ныппырх, фӕмард сты цалдӕрӕй. Куыд алы аз дӕр, афтӕ ныр дӕр сӕ номыл арӕзт цырты раз ӕвӕрд ӕрцыд дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Уый фӕстӕ ссардтой уӕрӕсейаг хӕстон хъайтар Денис Ветчиновы рухс ном. Ацы офицерӕн йӕ кады ном ныхъхъӕр ӕппӕт Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмыл. Уый йӕ буарӕй мӕлӕтӕй бахъахъхъӕдта йе мхӕстон ӕмгӕртты ӕмӕ фӕмард хъӕбатырӕй. Зары фӕндаджы фӕзилӕн цы цырт ис, уый нӕ адӕмы зӕрдӕтыл уӕлдай рисгӕ ныдзӕвы. Ацы ран цырты алыварс ӕмбырдӕй лӕууынц намонд адӕм цы хӕдтулгӕты фӕцагъдысты, уыдон. Ам дӕр иу уысм ӕдзӕмӕй алӕуды фӕстӕ ӕвӕрд ӕрцыд дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Сосозрашидина бонӕй фӕстӕмӕ, фӕлӕ мӕнӕ алы дӕр Volkswagen байдӕд лӕгӕн йӕ зӕрдыл лӕмбайдӕнч стӕсыд иу рӕстӕджыты. Хабӕрттӕ ссыди уыдон. Зӕрдӕ суынгӕг вӕййын байдайы. Алчидӕр йӕхи хуызӕн райста ашы рыгдзинад. Фӕлӕ мӕн ашы бынӕттӕм куы ӕрбасӕмбӕлдӕм, ашы бынӕтты чимо дӕсӕсты разализм байданч, уышы бонтӕ ӕмӕ сытӕссыдис, афтӕ вӕййын байдайы. Ашы бон мах фесӕфтам тынг бирӕ хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕрты. Мах фесӕфтам уышы бон нӕ хъахъхъӕнӕг тыхты офицерты ӕмӕ солдатты. Уышы бон ам сӕ сорд радтой уырыссаг офицертӕ ӕмӕ солдаттӕ. Ӕмӕ сӕ мах никуы ферох кӕнджыстӕм. Нишы ферох ис, мӕ никуы дӕр нишы ферох уыдженис нал ӕмӕ мӕ сабон мысӕм уышы бӕсты рухсаг уӕд, мӕ алы хатт дӕр сӕ хъуыддаг мӕ сӕ сорд уыдженис нӕ адӕмы раз. Уӕззау бон у сас фӕнды рӕстӕг моросау, уӕддӕр абон у тынг уӕззау бон. Мӕнӕ нӕ иумиаг знаг чи у, мӕнӕ ам Хуссар дӕр бынаты чи уыдон сфӕнд кодтой, цӕмӕй тыхы фӕрцы райсой Ирыстоны, тыхы фӕрцы райсой Абхазы. Фӕлӕ ирон адӕм, абхаз адӕм бирӕ уарзынц сӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ фидар фӕлӕууыдысты нӕ фӕсивӕд. Ӕмӕ абоны бон мах хъуыды кӕнӕм сос фӕсивӕд ашыди. Ӕмӕ уыцы фӕсивӕд нӕ хъуаджы нӕ радтой сӕ сӕрд. Цард цӕуы ӕмӕ фарнимӕ хӕссы. Бирӕтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, рӕстӕг рыст фӕрогдӕр кӕны, маст фӕкъаддӕр вӕййы, фӕлӕ уый раст нӕу. Нӕ адӕмы зӕрдӕты цӕфтӕ абон дӕр риссынц, кӕд сӕ туг нал кӕлы, уӕддӕр. Махӕй ничи ферох ӕмӕ ницы ферох. Джиоты Оксана, Бети Талим, Куыдзиты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон. Махӕй никуы ферох уыдзӕнис тугӕйдзаг август. 12 азы размӕ гуырдзыйы лӕгмартӕ бахъавыдысты ирон адӕмы басӕттын, фӕлӕ сын нӕ бантыст, нӕ сыххӕст Гуырдзыстоны сау фӕнд. Фӕлӕ алы бинонты царды дӕр хӕс ныууагъта уӕззау фӕд, ӕмӕ уӕды цаутӕн ӕвдисӕн чи уыдис, уыдонимӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Уӕззау мысинӕгтӕ, кӕцытӕн рох кӕнӕн нӕй. Не мбӕстӕгтӕн дыууӕ мины азы августы цауты фӕстӕ сӕ цард дыууӕ дихы фӕцис. Алы бинонты царды дӕр хӕс ныууагъта уӕззау фӕд. Нӕузӕххонты уынджы цӕрӕг Козаты Галина уӕды тӕссаг рӕстӕджы цаутӕ ӕрхъуыды кӕнгӕ ныр дӕр нӕ уромы йӕ цӕссыгтӕ. Уыцы уӕззау бонты уый йӕ сыхӕгтимӕ баззадис горӕты. Тыхджын ӕхст нӕмгуыты срӕмыгъдтытӕ ӕппӕтадон сыхӕгтӕн ӕвзарын кодтой стыр тас. Галинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон дыууӕ къордыл адих сты ӕмӕ бамбӕхстысты хӕдзары ныккӕндты. Восьмой число ма ничи не гъӕлмӕ касти. Ӕмӕ ӕвдӕм августы йӕ ном зурын дӕр мын зын у. Саакашвили куы разырдта, что бирӕты уарзӕм, все ионна, ӕмӕ уже ӕрсабыр стӕм. Уӕдмӕ мох уоты нӕ зыдтам, афтӕ бодгӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Мӕсти куы рсабыр кодта, уымӕ сабырӕй бафынӕй кӕнут, уӕд мох дӕр нӕ уӕдта схуыссыдыстӕм ӕмӕ стӕй уӕдмӕ уже куы райдыдтой ӕхсыны, фӕсайдта нӕ куыд радиафт. Ӕхсын куы райдыдтой, уӕд алчидӕр корпусыл дӕр атымбыл стӕм ӕмӕ чи кӕм, мӕ сылгоймӕгтӕ ӕртымбыл стӕм мӕ ныхасы подъездмӕ, нӕлгоймӕгтӕ та ӕртыккаг подъезды хофта хицӕнтӕгонд стӕм, мӕ подвӕлттӕм ныххызтыстӕм. Мӕнӕ подвӕлттӕ ахӕм ӕвзӕр уавӕры уыдысты тынг. Ницы нӕ пайда кодтам уыцы подвӕлттӕй. Мӕ хӕусрон тымбыл стӕм, рухс дӕр нӕм кӕм уыди, афтӕ свечкатимӕ ахӕм фӕбадтыстӕм. Мӕ хъуыстам ашы градтӕйттӕм. Куы уӕд. Стӕй куы срайсом уӕд тынг цымыдисы хабӕрттӕ дзурын. Хӕдтӕхӕгтӕ куы райдыдтой ратӕх-батӕх кӕнын, уӕд мӕхимидӕг ӕз мӕ удыхай та фӕлӕ йӕ подъезды бадтимӕ ӕз чумосали уӕддӕр фӕкӕнын. Мӕ афтӕ тынг ӕвзӕр уавӕрты бахаудтам. Лизга, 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 лизга. Ӕппӕт дӕр хи цӕстӕй фенын ӕмӕ дунейӕн рӕстдзинад фехъусын кӕныны оххыл нӕ республикӕмӕ цыдысты бирӕ уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг журналисттӕ. Уыдон фылдӕр архайдтой хӕстон архӕйдтытӕ сисыныл ӕмӕ-иу арӕх бамбӕлдысты ныккӕндты цы ӕнаххос адӕм бадтысты, уыдоныл дӕр. Иу ахӕм журналист агентад РИА Новости-йы кусӕг ӕхстыты рӕстӕджы йӕхи баууон кӕныны тыххӕй бахауд Козаты Галинӕ ӕмӕ йӕ сыхӕгтӕ кӕм бадтысты, уырдӕм. Ӕмӕ сӕ бынаты иста интервьютӕ дӕр. Уыцы ӕрмӕг фӕстӕдӕр рацыд эфиры. Абонӕй уыдон нӕ телеуынынадмӕ дӕр ӕрбахастой. Боитесь сами? Как не боимся? Всю ночь, всю ночь стреляют, как не боимся? Вот видите, где мы находимся, в подвалах. То один, Холод, то ни один воды, в обморок ни, ни падает, то света, другой. ничего, да. Стреляют нас. Как- Женщины в обморок, дети Да. падают Из в обморок. градом, грамота, войну вообще, Град. град, град. Градом. Стреляют, стреляют, стреляют без конца. Целые сутки они не могут перестать. Все время стреляют. Как, Куда как, нам деться, не знаю. как будете жить дальше? Здесь Не останетесь знаем, как или... будем жить, не знаем. Сами не знаем. Это Бог знает, как мы будем дальше жить так. Ага. Если так все время в нас будут стрелять. Из-за детей, из-за детей боятся женщин. Больше ничего. Ацы репортажы интервьютӕ цы дыууӕ адӕймаджы дӕттынц, уыдонӕй абон, хъыгагӕн, удӕгас никӕцыуал у. Козаты Галинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ 11 августы Дзӕуджыхъӕумӕ куы ныццыдысты, уӕд ацы журналисты нывӕвдыстой телевизорӕй, зӕгъгӕ, ӕбӕрӕгӕй фесӕфт. 11 августы фӕлӕмосыдтӕн зӕнгицъызӕн мӕхимӕ ссӕуын. Мӕ кӕсынмӕ 11 нӕ уыди, фӕлӕ цъус фӕстӕдӕр мӕ хосы корреспонденты телевиденийы вдисынч пропал без вести. Такой-то, такой-то нал ӕй хъуыды кӕнын, чи уыди. Мӕ син кодта зӕносы лӕппу нызӕн. Нӕ нывтӕ куы иста Джребойы зӕгъын, интервьютӕ иста. Мӕ кӕд фӕсыдӕр минӕ дӕр зыдту, зӕгъон сын ӕз ту Джребойы лӕппу мӕл тыхсыд. Насти фехъуыстон, нӕ сыхаг йӕ ласта фалӕмӕ. Алы аз дӕр августы мӕйы нӕ адӕм ӕрымысынц, цард дыууӕ дихы куыд фӕцис хӕсты размӕ ӕмӕ хӕсты фӕстӕйыл. Хӕст азар кӕй баййӕфта ӕмӕ йе ввахс адӕймӕгты чи фесӕфта, ахӕм адӕймӕгты историтӕ сты тынг бирӕ. Уымӕ гӕсгӕ алы аз дӕр августы мӕйы мах уӕлдай кад фӕкӕнӕм, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕ чи фӕмард, уыдонӕн. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ацы бонты нӕ республикӕйы уагъд цӕуынц фыдохы мадзӕлттӕ. Ахӕм мысӕн бонтӕ ма уагъд цӕудзысты Мӕскуыйы, Сухумы ӕмӕ Тирасполы Хуссар Ирыстоны минӕварадты, стӕй бирӕ ӕфсымӕрон бӕстӕты дӕр. 2007 азы августы хӕсты трагикон цауты фӕдыл мысӕн мадзӕлттӕ уагъд кӕй цӕуынц, уый фӕстиуӕгӕн республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий мӕсӕлӕй ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕн. Прошло 19 лет со дня варварской бомбардировки нашего города, наших населенных пунктов, варварской, дикой бомбардировки со стороны вооруженных сил Грузии. Сколько бы лет ни прошло, наш народ никогда не забудет эти дни. Эти дни всегда будут с нами, эти люди, которые погибли тогда, будут всегда с нами, и вечна им память. Йӕ рухс ном цӕргӕйӕ баззайдзӕнис чи зыдта, уыдон зӕрдӕты. Абон Ирыстоны дзыллӕ фӕстаг хӕрзбон загъта нӕ бӕстӕйы сгуыхт нывгӕнӕг, нӕ интеллигенцийы хуыздӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу Кӕсойты Лаврентийӕн. Уый дӕргъвӕтин рӕстӕджы тох кодта карз низы ныхмӕ, фӕлӕ мӕлӕт разынд тыхджындӕр, ӕмӕ абон Лаврентийы кадимӕ бавӕрдтой национ пантеоны. Бирӕ адӕм ӕрӕмбырд Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Колоты Аксойы номыл аивӕдты лицейы бындурӕвӕрӕг ӕмӕ директор Кӕсойты Лаврентий йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кӕнынмӕ. Бирӕ рӕстӕг рынчыны фӕстӕ уый амард 72-аздзыдӕй. Фыдохы митинг уагъд ӕрцыд нывгӕнӕджы хӕдзары раз. Йе мгӕрттӕ, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, йӕ коллегӕтӕ, фыдохы митинджы раныхасгӕнджытӕ се ппӕт дӕр банысан кодтой, Ирыстон кӕй фесӕфта, нӕ интеллигенцийы хуыздӕр минӕвӕрттӕй сӕ иуы. Кӕмфӕнды дӕр Лаврентӕн йӕ нывтӕ ма уыдаиккой, иууылдӕр уынын кодта ирон адӕмы цард, ирон адӕмӕн йӕ ӕрдзыгъӕд ӕмӕ йӕ хорздзинад. Чидӕриддӕр ӕй уарзта, чидӕриддӕр ӕй зыдта, уый йӕ зоны. Лаврент рынчын бирӕ кӕй ахаста, уый. Ӕмӕ нын фыдӕлтӕй баззади афтӕ, цӕмӕй йӕ йе нусон бынатмӕ бафӕндараст кӕнӕм. Рухсаг у Лаврент. Фӕсте кӕй ныууагътай, уыдон та дын сӕрдарӕхсы рацӕуой, хӕусагъуыдты хсӕн раттӕд. Лаврентий Павловичы хӕдзӕрттӕм мӕлӕт нӕй. Уыдон хъарм ныхӕстӕ, уый хъарм зӕрдӕйы ахаст алкӕй зӕрдӕйы дӕр лӕуджын. Ӕмӕ адӕмы зӕрдӕйы чи лӕууы, уымӕн та мӕлӕт нӕй. Бирӕ нӕ журдзӕн Лаврентий Павлович, дӕхӕдӕг дӕр бирӕ журын нӕ уарзтай. Фӕндараст нын у. Рухссаг у нӕ куырыхон, нӕ зондджын, нӕ зондамонӕг директор. Республикӕйы Президент Бибылты Анатоли банысан кодта, аивад ӕмӕ ахуырадон системӕмӕ Кӕсойты Лаврентийы стыр хайбавӕрд, уый куыста йӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн, схъомыл кодта нӕ фӕсивӕды бирӕ фӕлтӕртӕ. Журын стыр бузныг хицауады номӕй, ӕхсӕнады номӕй Лаврентьшы фӕд ныууагътам, цӕмӕй Ирыстоны ном хъӕргонд уа, цӕмӕй Ирыстонӕн йӕ культурӕ, йӕ аивад базоной ӕндӕрмӕ-ӕндӕр бӕстӕты, уый тыххӕй мӕ сӕрӕй ӕз ныллӕг кувын. Стыр бузныг журын, ахӕм рӕсугъд къорд кӕй ӕртымбыл кодта лицейы ахуыргӕнджыты ӕмӕ сын нӕ кӕстӕртӕм ахӕм ӕнувыд каст кӕй кодтой, кӕй сӕ ахуыр кодтой ӕмӕ сӕ хорз фӕндагыл кӕй вӕрдтой, уый тыххӕй ӕз куыд ныййарӕг, афтӕ мӕхи номӕй дӕр зонын. Кӕсойты Лаврентийы куыстытӕ равӕрд ӕрцыдысты бирӕ бӕстӕты уагъдцӕуӕг равдыстыты, уыдон нымӕцы Итали, Венгри ӕмӕ Турчы дӕр. Йӕ нывтӕ сты бирӕ музейтӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн паддзахадон арӕн ӕхгӕд кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн бирӕтӕн сӕ бон не ссис уымӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрцӕуын, фӕлӕ ӕрырвыстой мӕсӕллӕй телтӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Кӕсойты Лаврентийы кадимӕ бавӕрдтой национ пантеоны. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Боныгъӕд фадат куы радта, уӕд ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Банысан ӕрцыд паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы къухдариуӕгады рдыгӕй. Зӕххы бын коммуникацитӕ раивыныл аразджытӕ ныртӕккӕ кусынц БАМ-ы микрорайоны ӕмӕ сын сӕ архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Ацы азы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусджытӕ кусынц зӕххы бын зӕронд коммуникацитӕ раивыныл. Куыстытӕ цӕуынц БАМ-ы микрорайоны Плиты Ароны уынгыл. Фыццаг этап канализацион хӕтӕлтӕ раивыны куыст куы фӕуа, уӕд та кусджытӕ рывналдзысты доны хӕтӕлтӕ ивынмӕ дӕр. Водоканал начал реализацию инвестпрограммы на 2020 год по восьми улицам. Сейчас ведутся работы по водоснабжению, по водоотведению. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ ӕмӕ кусӕн ӕрмӕджытӕй кусджытӕ сты ифтонг. Уый фӕстиуӕгӕн ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕуынц афоныл. Кӕд боныгъӕд фадат радта, уӕд Водоканал-ы къухдариуӕгадӕн йӕ зӕрды ис коммуникацион хызӕгтӕ сентябры мӕймӕ раивын. Уыцы иу рӕстӕджы ма Водоканал-ы кусджытӕ ахӕм куыстытӕ кӕнынц нӕузӕххонты Белинскийы ӕмӕ революцийы уынгтыл. Второй наплива микрорайоне БАМ. У нас по инвестпрограмме замена, полностью замена канализационных труб и водоснабжение. Весь микрорайон мы будем менять. Завершение планируется у нас где-то в сентябрь, 20 сентября. Ахӕм куыстытӕ ма ныридӕгӕн конд ӕрцыдысты нӕ горӕты Табуйы фырты Кимы базарадон уынгтыл. Оттаты Алена Харибаты Арнольд Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ ӕхсӕвы стӕдз градусы, ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон аст, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон цыппар, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕн, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.